Bye-bye po guys. Oy. Babalik po ako sa dati kong pwesto. Oh, sige, sige. Kuya ni Carla. Sige lang. O, Init? init daw. O, sige na. Nagano, may kachikan kaya kayo dyan ay. Iya po. O, sige lang. Thank you po. O, isang flying kiss naman dyan. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you po kuya. Good night po. Oh, good night na. Bye-bye. Good night. Thank you. See you tomorrow. O, flying kiss daw. Ay, di kita kita. Nagkasabay pa. Flying kiss sa kanila. Good night po. Yun. Bye-bye. Thank you, Sir sa bala. Bukas na lang. Sige po, okay lang po. Bye-bye. Ingat po, ingat. Thank you. Bye-bye. Good night.